Después de la victoria lograda en Barcelona, todas las victorias estaban puestas en este choque contra Cáceres, para conocer si aquello fue el despegue de un Boeing 74150 o, por el contrario, una avioneta de control remoto que utilizan los niños de 10 años a lo sumo para pasar el rato. Con la afición exultante, hay que decir que el equipo no defraudó, ya que empezó como un ciclón que ni los Cuatro Fantásticos de Marvel en Ahora Caigo de Freddy Valencia podían parar. En el primer set se apoderó el emblema del tiki-taka, para saciar una afición que exigía el Joko bonito desde primera hora de la tarde. Y es que ya se sabe lo que dicen las malas lenguas, que una vez un burro tocó la flauta y salió un don. Y esto fue lo que ocurrió, ya que los dos siguientes que se ganaron se consiguieron de manera ajustada y viendo la luz al final del túnel. Javier Monfort y Álvaro Villalba sobresalieron en ataque, ya que canalizaron el buen juego del equipo en forma de puntos, ayudados siempre en la retaguardia por el líbero Carlos Acedo, más conocido como Sobacoline Cosméticos, por esa característica y difícil aceptación por parte de los demás en cuanto a fosas nasales se refiere. Kevin José Fantoche llegó a tiempo para la hora de las ¡Pepas!, como tanto se le reclamaba. Pero, como el mundo no es perfecto, y menos en este equipo, alguien tenía que vestirse de cono, y le tocó al querido francés, Thomas Petit, Fernando Ferrier, para Alabanzas Miguelo y su complejo Data Volley. Como último detalle, hay que destacar para los más escépticos el episodio de Cuarto Milenio con el que se finalizó el partido, ya que Tito Sento consiguió no solo convertir en punto directo el último saque, sino que lo logró después de un fatídico tiempo muerto, para que luego se dude de los pósters de esto. Con la emoción recorriendo por las venas de todo Politécnico, el equipo se desplazará este sábado a Palencia para luchar con todas sus armas contra el líder de la categoría. Eso sí, con el respiro que le otorga la cuarta posición en la tabla clasificatoria, Amunt, UPV.